Australia ka feh, Mirang nu thawn kan be aw, kan kom aw, kan kom aw i, ziang ruangah so nannih Mirang nauhak pawl hi an khawm khale dai tein nazi 2 an to thei, ka sut pante. Ziangah so nannih Mirang pawl maw hitin nan fale thusim an lun ka ti maw? Kannih cu ti, tlawngkai ni khat ihsin tlawngkai ni nga tiang ca an zir ti. Thil an ei rero, an ei rero i an energy kha a full tuk thlang ti nauhak kha. Cucu tlawngkai ni ruk hi tlawng an pih le playing ground i feh ni kan ti i, pancian ah kan fehpi i, he tiah bawlung kan sitter i, an ni ngai an eimi, an bangmi, an eimi hmuahhmuah kha a suak sal ti. Cutikah tlawngkai ni ruk hi fale hrangah caan kan pek i, nipi ni an khawm ding a si le, kha nipi ni cu cangvai ding si lo, kha maw ṭha te to ding ho khaw. Nazi 2 na to thei ke maw kan ti, to thei ding an ti le kan khawmpi ti. Dai te an to i, nipi ni an bang i, biakinn cu dai te tonak ti an thei ti. Nannih Laimi cu hna nan ṭuan i, ni khat in ni nga tiang nan ṭuan i, ni ruk ni khalah nan fale hrangah caan nan pe lo i, nauhak kha biakinn ah nan khawmpi, dai tein to aw nan ti, a ngah lo, a ngah lo pi. Nauhak hrang i har bik cu dai te to. Hna cian ṭuan ai in dai te nazi 2 to ter a har deuh. Na ruat lo pi nang cu. Curuangah i sim dan ciang kha lo sim si cu. Nannih Laimi fale pawl cun playing ground ah nan fehpi lo ruangah biakinn hi playing ground ah an ruat ti. An dawi aw re. An dawi ke cu dawi awknak dang an nei lo.